Фӕндаг арӕзт цӕуы Дзауы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй проектмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн капиталонӕй. Уымӕн йӕ дӕргъ у 4 километры ӕмӕ йӕ аразын райдыдтой иу мӕйы размӕ. Фыццаг уал ӕй араст кодтой, стӕй йыл ныккалдтой хуар. Мӕнӕ ӕрдӕгион касти фӕуд кӕны. Планировкӕ скодтам фыццаг. Къанауы тӕджы сарӕзтам. Зын кусӕн у. Техникӕ взенын дыууӕ машинӕ ныппырх ис цъӕлысты. Бӕрзонд тынг подъем у, пырх кӕнынц машинӕтӕ, хӕлынц. Ерынӕн ӕртӕ наемнитӕ ис. Бирӕ нын нал баззад, афтӕмӕй ӕвӕццӕгӕн 10 боны йын афтӕ куыд у, афтӕ 10 бонмӕ хъуамӕ кӕронмӕ хъӕусӕрмӕ. Раздӕр фӕндаг капиталон ӕгъдауӕй цалцӕг никуы уыд ӕмӕ уый мӕгуырау боныгъӕдты тыхсын кодта Чъимасы хъӕуы цӕрджыты. Кӕд зымӕджы бонты фӕндаг хафт ӕрцӕуы техникӕйӕ, уӕд къӕвда бонты та цъыфӕй ахизӕн нӕ вӕййы. Уӕд хъӕуы цӕрджытӕ ӕххуысмӕ бахатыр сты Дзауы районы администрацимӕ ӕмӕ куыд федтам, афтӕмӕй сӕ проблемӕ ӕнӕ хъусдардӕй нӕ баззад. Мӕнӕ цалынмӕ къӕвдатӕ нӕ байдыдтой, уӕдмӕ кӕрон морӕст фӕуыдысты. Морӕстӕ бирӕджы нал аразинаг дӕр. Мадӕм гыццыл сулӕфтысты. Кӕд цалдӕр азы размӕ цалцӕггонд ӕрцыдис, уӕддӕр фӕстаг азты арӕзт нал уыди. Ӕмӕ та тынг ӕвзӕр зӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыди. Хӕххон хъӕумӕ транспорт зынтӕй цӕуы ӕмӕ фӕндаджы арӕзтад у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ныр Чъимасы хъӕуы цӕрджытӕн уыдзӕн бирӕ ӕнцондӕр хӕрзвадат фӕндаг сӕм куы сырӕза, уӕд. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон.